Kha le, guai, i lawp tek hia? Ka laisai zihziah mawk. Tuni-in ah Muanpi le Zoboih kiten nading hun hoih hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Tu-in ah hunte kipat nadingin ah Upa Tun Khan Pau in hun kipatna hong gen ding a, tua khit takteh mipi lasakna hong hi ding a, tua khit takteh kitenna siapa in hong makaih ding hi. Tu-in ah Upa Pa Pau a sam ni ei. Thungen ni. Topa Pasian, na bawlsa mite in ah leitungah hun manpha mahmah nong piak hun thupite laka khat ahi Topa kitenna pawi tu-in ah Muantang, Muanpi le Lia Zoboih in ah pumkhat suah nadingin Topa Pasian ki-itnate nong pia a, nu le pa thukhimna le Topa pawlpi mi le u le naute thukhimna tawh tu-in nangma theihpihna hun zang dingin Topa hih hun manpha nong ngahsak manin lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, nang in ah mipa amah guak a om ding hoih sa lo a, a ompih ding, a khoppih ding Topa na bawlsak mah bangin, tua khit zawh ciangin nangman hoih hi cih na hih manin, tuni-a pumkhat suahna zong nang hong thukhimpih ding hi teh cih lametna tawh Topa Pasian nangma mai-ah hih hun kong zang uh hi. Ka Topa Jesu leitung a om lai-in ah nasep ding kipat ciangin mopawi ah kihelin Topa lungdampih in tui le ngah zuasuah thaksak mah bangin, mite khesilna dingah a kizang tuibel sungate a khum penpen le ngahzu a suaksak thei pa in, tuni-a ka hun zatnate vua zong Topa, a khum penpen, a siangtho penpen, a namtui penpen hong suaksak dingin ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho ah apin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Tu-in ah monu le a liahte a nungzuite hong lut ding uh ahih manin ah, den ciang monu hong lut lian ciang, amah hong tunna ciangciang in a din ding, tua zawh ciangin ah mai huhna hong kihon ciangun i tutpat ding Pasian min tawh kingen hang ei maw. Tu-in ah mo liah le monute hong lut ding uh a, zipipa le lawmte zong kei ziat lamah hong ding ding uh hi maw. teng lut ta ding ahih man hong phakna ciangciang uh a ding dingin Pasian min tawh kingen a ngei. Tuni-in hih i mo a etlawm mahmah kua pen in ah thupha tawh Tang Stephen Muanpi zi ding a mo dingin hong piakhia ding na hi uh hiam? Tuni-in keimah Pa Thang Sian Mung in Pa Gin Khua Lian le Nu Dim Sian Langte i hong phalna om bangin ah Lia Cing Lun Zo, Zo Boih, Tang Kap Sian Muan Lian, Muanpi a dingin a khantawna a zi dingin mipite mai le i biak Pasian mai-ah tuni-in kong ap hi. Mipi lam en tuak phot sin di vawle. Tu-in ah kei kiang naih phei unla, hiang kimaingat un maw. Maikhuh hon nang nei ding uh a, tua khit ciangin ah khut bengin no zong na tutna ciat uh na tu kik ding kingen nuam hang ei. Na zi ding mai kikhuh a kiliah hong hong di aw le. Bam hang ei, na tu kik vo. Matthai 19, a neu 4 pan 6-na, Topa Jesu in Lai Siangtho sungah a kipiakcilin a piangsak ma-in numei le pasal a bawl hi. Tua ciangin hih thu hangin pasal in a nu le pa nusia-in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel pumkhat a bang ding uh hi, ci-in a kigelh hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, ci-in a dawng hi. Amen. Tuni-in ah hong paikhawm mipite le i biak Pasian mai-ah pumkhat a suak dingin, a kigawm dingin hong pai mi khempeuh, a theihpih ding, a teci ding hong pai mi khempeuh i biak Pasian thupha hong pia hen la. Hih lai-ah i zipipa le i monu zong i mai-ah ding ta ahih manin ah a cidamsak, hih bang vai hong zang theisak i biak Pasian tung lungdam ka ko hi. Khristian kitenna, Khristian mopawi ah kiciamna nam nih om in ah, promise hi lo in ah, kam kiciam hi lo in covenant kici in a den ciang a khiatnate zong dam in ah i sermon ciang gen ni in ah, covenant nam nih, kiciamna nam nih, kipsakna nam nih kinei in ah, tua pen Pasian le amah pawlpi mipite mai ahi a, tua khit ciangin amau nupa hi dingte, kiteng dingte, amau le amau kiciamna ahih manin ah, tuate mah tu-in ah zangto photin, tuate i khit lam ciang i vai khempeuh zangto ding hi hang maw. Dotna kamciam mah in ah dotna nei masa ni. Zipipa, sanggampa Tang Steven Muanpi aw, sanggamnu Lia Cing Lun Zo, na zi dingin a siangtho kitenna sungah amah tawh kiteng dingin na thukim na hiam? Thukim mah ing. Monu zong dong ni in ah, sanggamnu Lia Cing Lun Zo, sanggampa Tang Steven Muanpi pen a siangtho kitenna sungah amah tawh kiteng dingin na thukim na hiam? Thukim mah ing. Lungdam hang ei. Amau kithukim uh ahih manin ah dotna pawlkhat dong to lai ni in ah, zo pah samsam nai kei ni in lah, ngaklah mahmah kha un cin. Ahi zongin ah, Pasian min tawh i zawh ding teng zo phot ni in ah, dotna zipipa dong kik leuleu ni in ah. Zipipa aw, Tang Steven Muanpi, Lia Cing Lun Zo, amah itin Pasian deihna bangin pumkhat hi dingin cidam le cinat, hauhna le zawnna, vangphat le vangsiatna sungah khantawnin na zi dingin na tenpih nuam mah ding hiam? Tenpih nuam mah ing. Lungdam hang ei. Monu zong dong leuleu ni in ah, Lia Cing Lun Zo, nang sanggampa Tang Steven Muanpi, amah itin Pasian deihna bangin pumkhat hi dingin cidam le cinat, hauhna le zawnna, vangphat le vangsiatna sungah khantawnin na pasal hi dingin na tenpih nuam mah ding hiam? Tenpih nuam mah ing. Lungdam hang ei. Amau i dotna hong thukim in ah, Pasian mai le mipi mai-ah kitenpih dingin ah thukimna pulak khin uh ahih manin ah, kitenna kamciam neisak ni in ah, amau kigelhkhiat nuam uh hiam, ahih kei leh pawlpi in ah siate in kivaihawmsak ding hiam ci-in a kidot ciangin amau siate mah in, Pasian mai-ah kiciamna ding zong Pasian Lai Siangtho tawh kituakin hong vaihawmsak un ci ahih manin ah, kei cihna nung kiciamna hong zui ding uh hi maw. Zipipa hong kiciam masa ding hi. Keimah. Keimah Steven Muanpi in. Nang. Nang. Lia Cing Lun Zo. Lia Cing Lun Zo. Ka zi takpi dingin. Ka zi takpi dingin. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Sihna in hong khen ma. Sihna in hong khen ma. Tengin nang tungah thumanin. Tengin nang tungah thumanin. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Na pasal hi dingin. Na pasal hi dingin. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Monu zong kiciamna neisak ni. Keimah. Keimah Lia Cing Lun Zo in. Nang. Nang. Tang Steven Muanpi. Tang Steven Muanpi. Ka pasal takpi dingin. Ka pasal takpi dingin. Kong tenpih hi. Kong tenpih hi. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Sihna in hong khen matengin. Sihna in hong khen matengin. Nang tungah. Nang tungah. Thumanin. Thumanin. Pasian deihna bangin. Pasian deihna bangin. Na pasal hi dingin. Na pasal hi dingin. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Guaite, sanggamte, zipipa le monu Pasian mai le eiteng mai-ah kiciam khin uh ahih manin khatvei i lungdamna khut i beng dia. Maw, ina, Topan a kiciamna uh thupha hong piaksak hen la, lungdam lua hang inah khantawnin zi le pasal dingin kitenpih nuamin kithukimin kamciam khin uh ahih maninah, tua na kamciamna uh etsak nading mit a muh theih ding vantawi nong nei uh hiam? Nei mah ung ei sia. Zungbuh a kikamciamna uh etsakna dingin a zungbuh hong tuai uh a, zungbuh pen a mong nei lo ahih mah banginah nupa hi ding, Pasian mai pumkhat hi ding a ki-itna uh mong nei lo, a bei ngei lo ding etsakna in hong tawi uh a, ahi zongin ah tua ciang ahih leh leitung ngeina ciang hi in ah, ei Khristian tapidawte adingin ah zungbuh i kipiak ciang aana kipiakna, ki-apna zong hi in ah, Lai Siangtho sung i sim leh Luka 15 bang sim le uh cin, tapa taimangpa hong ciah kik ciang a pan zungbuh thak pia i cih ciangin ah, inn sungah mikhual hi nawn lo, kei tawh pumkhat hi teh, hih inn sung mi, kei ta hi teh ci-in ah a kipiakna uh hi a, tua a zungbuh tawh tanglai bang hi leh Topa Jesu te hun lai-in ah nam suk thei in ah, hih in ah thuneihna hih inn sungah nei hi cihna hi a, hih zungbuh hong kipiak uh ciangin ah itna mong nei lo, ki-etsakna bek hi lo in ah, ka pasal nang kei tungah thunei hi ta teh, a zi, ka zi nang kei tungah thunei hi ta teh ci-in ah aana vang a kipiakna uh zong hi maw. Tua i telpih tek dingin ah kingen nuam hang. Zungbuh kipiakna hong nei ding uh a, tua sungin zong zungbuh kipiak kawmin ah kamciamna khat hong nei lai ding uh hi maw. Na khut uh, na zungbuh khut lam uh nung kipia uh, nung kilen uh dia. Zipipa tawh pan ni. A cihna nungzui in maw. Awle. Keimah. Keimah Stephen Muanpi. In nang. In nang. Lia Cing Lun Zo. Lia Cing Lun Zo. Tungah hih zungbuh. Tungah hih zungbuh. Tawh. Tawh. Ka leitung neih le lam khempeuh tawh. Ka leitung neih le lam khempeuh tawh. Kong kitenpih a. Kong kitenpih a. Ka lungtang le kong itna. Ka lungtang le kong itna. Ka thumaanna lahna in. Ka thumaanna lahna in. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Nang tungah. Nang tungah. Pa min. Pa min. Tapa min. Tapa min. Kha Siangtho minin. Kha Siangtho minin. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Monu in zong zipipa kiangah hong bang khat ding hi maw. Muanpi a tawh a aw koi hong ngaih zaw hiam, kua lawp zaw hiam en ni ei maw. Keimah. Keimah Lia Cing Lun Zo in. Nang. Nang. Tang Stephen Muanpi. Tang Stephen Muanpi. Tungah. Tungah. Hih zungbuh tawh. Hih zungbuh tawh. Ka leitung neih le lam khempeuh tawh. Ka leitung neih le lam khempeuh tawh. Kong kitenpih a. Kong kitenpih a. Ka lungtang le. Ka lungtang le. Kong itna. Kong itna. Ka thumaanna. Ka thumaanna. Lahna in. Lahna in. Hih zungbuh. Hih zungbuh. Nang tungah. Nang tungah. Pa min. Pa min. Tapa min. Tapa min. Kha Siangtho minin. Kha Siangtho minin. Kong bulhsak hi. Kong bulhsak hi. Lungdam hang ei. Na khut taklam ciat un hong kipia uh dia, taklam tuak, ciat lam tuak. Siam mahmah uh ci. Keimah Reverend Kham Khual Hat Zaw in ah no Pasian mite le i biak Pasian mai-ah tuni in ah Tang Stephen Muanpi le Lia Cing Lun Zo pumkhat suak in ah Tang le Lia hi nawn loin pa le nu hi ta dingin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh pumkhat hi ta uh hi ci-in ah nupa uh hi ta hi ci-in kong pulak hi. Amen. Topa in ah amau tegel thupha tampi hong piaksak hen. Amen. Tun hih lai-ah khukdin ding uh a thupha piakna nei-in tua khit ciangin ah letmat thunate nei ding hi hang maw. No zong na deihsakna zahzah un ah lungsim thungetsakna na nei un la, ken a gingkhia in thupha piakna nei ning maw. Vantung Pasian, leitung Pasian, mualtung Pasian, zanggam Pasian aw, tuni in ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nang hangin lam bang pak ung ci-in ah na min kong tangko masa uh hi. Tuni in Topa aw, nangmah in ah a nu gilsung pekah a nih tuak un Muanpi le Zoboih a om lai pek un ah na gelsa nupa hi dingin nang gelcin a hunpha na sak ciang kimusak ci-in ah, tu-in ah nangmah min le na mite mai-ah pumkhat hi dingin a kigawm khinta uh ahih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Vanglian Pasian in vantung pan hong ensuk inla, Na maitang a nupa un ngahsak inla Topa aw, Abraham-te kiang na piak thupha, Isaac-te kiang na piak thuphate amau tungah Topa Pasian aw, tatsat loin hong piaksak in ci-in ah kong thum hi. Topa aw, tanu tapa a nei dingin thupha hong piaksak inla, mi tampite khang kizom paisuak in ah Topa aw, pu le pi ahi dingin thupha hong piaksak in ci-in ah kong thum hi. Sumnu sumpa thupha hong piaksak inla, innten loten lamzo in ah hau in leitungah zong Topa Pasian aw, nangmah thupha a hawmkhia zo nupa theisak in ci-in ah nangmah min tawh thupha ka pia uh hi. Kha thu sungah zong nang ading gam tampi keek in Topa Pasian aw, ka omna uh Australia gamah Topa aw, nang hong nusia khin tampi kawmkalah Khristian innkuan hoihtak lam a, a tate uh nangmah hong bia hisak zo a, nang adingin ah Topa Pasian aw, mual tungah kilam khuapi a kisel thei lo a bangah a tangpha nupa hi dingin thupha hong piaksak in ci-in ah kong thum uh hi. Vanglian Pasian in na nih uh tungah a mai hong tangsak den henla, cikmah hunin hong nusia ngei loin na nung na ma uh hong hiang den, hong kem den henla, khatvei zong kipaltuk kha lo in ah na kiciamna uh kipaisuak dingin ah i Pasian in hong kem hen. Jesu min tawh thupha kong pia uh a, aw, leitungah deihsakna khempeuh thupha zong kong pia uh a, tunin khangcing phungcing unla, mite maipha ngah a, vantung maipha ngah a, leitung maipha ngah dingin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh thupha pia in kong ngetsak uh hi. Amen. Lim bang bel tun lungmang aw na vualzawlna kilawmsa zata ding lo me. Tangpau no sak mela e lom lo, ong lo lia pau no sak mela ong lo, ong lo. Itna in sak mela ong in musa. A lamdang sia no itna sia. Lian tang an bang kitui bang kigawm kitenna sia no hong vualzawl hi. Siang mang aw, na siang a mi za tam lengte nu le pa tui bang gawm ding sia. Tui bang gawm von dei za tam hong tawi ding a siampa za ta lam bang pak ding. Itna in sak melawm in musa. A lamdang sia no itna na sia. Lian tang an bang kitui bang kigawm kitenna sia no hong vualzawl hi. Sian mang aw, na siang a mi za tam lengte nu le pa tui bang gawm ding na sia. Tui bang gawm von dei za tam hong tawi ding a siampa za ta lam bang pak ding. Itna in sak melawm in musa. A lamdang certificate simkhiatna hong nei ning. Hih i certificate pen kumpi a le pawlpi a kigawm hi suak pah ahih manin ah, tuamtuam in kibawl lo in ah, kumpi a kitenna zong hi pah a, pawlpi a kitenna zong hi pah hi ei maw. Commonwealth of Australia Marriage Act 1961, Certificate of Marriage. I, Pastor Kham Khual Hat Zo of Cross Vision Church, Melbourne, having authority under the Marriage Act 1961 to solemnize marriages, hereby certify that I have this day at Hungarian Community Centre, Wantirna, Victoria 3152, duly solemnized marriage in accordance with the provisions of that Act and according to the rites of Baptist Union of Victoria between Muanpi and Cing Lun Zo in the presence of the undersigned witness, dated this 18th day of October in the year 2025, ci-in ah a nuai-ah monu le zipipa i letmat om in ah, kei letmat tawh, a lawmte uh a theihpih witness te i letmat a nihna om hi. Piakkhiatna nei ni ngei maw, na ciah suak nai kei uh hen maw. Official takin a nupa hi ta uh ci. Topa'n thupha pia hen maw. Tu-in ah innkuante deihna bangin ah Khristian ngeina zong kizang zel ahi, sehnel sunna nupa thakte gelin hong nei ding a, tua khit ciangin ah Muanpi in nute, pate le sanggamte in zong sung dingin ah, hih pen a deihna zong gen pak ning in ah, i khankhiatna kibang lo, i innkuan kibang lo, i khuate kibang lo, i khua piaunel kibang lo tek, ahi zongin ah tua piaunel gel pen tun bawm khat ah luangkhawm ding hi ta, ci-in ah a sungkhawm uh hi a, Lai Siangtho sungah nih kihen, khauhual nih sang thum kipzaw khozaw hi a cih mah bangin ah, a innkuanpih tengin zong, ko zong hih tawh kisai in ah amau tawh a luangkhawm ding hi ta ung, pumkhat hi ta ung cihna in ah sehnel hong sungkhawm ding uh hi ei maw. Hi in ah tun amau sehnel sunna nei dingin ah a sam hi a ngei. Tua khit ciang Mang Lian in ah hong zom ding a, a kisap le mopawi lam zong Mang Lian mah in zom suak thei ding hi ei maw. Lawmpan a om lo khat a ding tawh zong sungkhawm pah ei. Tun Tang Michael le Tang Za Mung. A sawt ngak kha pian ding tegel ahih ciang sawt sung uh zong hi pah ei maw. Nuam hang in ah Pasian min le mipite mai-ah kigawmna, pumkhat suahna, tua ciang hong hi in ah, ahi zongin ah i vai-ah bei hi nai loin pawi zong nei to lai ding hi a, tu-in ah zipipa le monu le a lawmte in ah na tutna uh nong na zotsak ding uh kingen nuam hang ei. Lungdam ei. Monu le zipipa zuite zong hoih na sa uh hia? Cross Vision Church in vai hau thei lai leng kilawm ei, mailam ah lawphuai ei. Lungdam ei, Topan thupha hong piaksak hen aw. Homily si ding maw, sermon tomno khat nupa thakte a ding gen ni in ah. A tangpi in bel Cross Vision Church a nong kikhop khak uh leh ka sermon te uh Point thum ta hi in ah, tuni no teng na gil uh zong kial kha ding ahih ciang kong khualna tawh point nih hong gen ning in ah, hiang point khat ta pen nai 1 ta ahih ciangin ah, nai 2 sung khawng tu dingin ah na na ki-ready le uh cin maw. Ei lawm Muanpi bang amah a ha zong sin zo nawn mel kei in ah, en zong lungdampi, khatvei i lungdampihna khut i ben kik dia maw. Topa'n thupha tampi hong piaksak hen aw. Nung in ah, zan deuh mah in ah premarital counselling ci in ah, kumpi ngeina le hih gam a pawlpi ngeina in ah kiteng dingte peuhmah counselling sia in ah kipia in ah, kisiang gen mahmah lel maw. Nupa kikal ah bang thu teng hong piang ding, bang ciang cihte zong limtak kikum khin ka hih manun ah tuate zong a ciapteh ding uh, limtakin ah lungtang uh a vom ding uh lamen hang in ah. Tuni-in sawt pek a i gel i ngaihsut bek loin amau a ding bang sawt phadiak ding. Kum 7 a kingai uh hi. Pasian nambat a kiteng uh bang cih nop huai liang maw. Ina, Malaysia a kitheih khak uh sawt lo, kha nih zong limtak kithuah man nai lo in ah a kizinsan uh hi in ah, Muanpite hih lai hong pai in ah, a nih tuak un citak tuak mahmah. Khat hong gen leng ko Brisbane ah khangnote kum sim in ah, kei le pawlpi sungah khangnote gospel pai ci in ah, nung kum pen Brisbane le Coffs Harbour maw hi in ah, tu kum pen Adelaide ahi in ah, zan deuh nungkal in ah zo in ah, nung kum ka pai vua ta, Pa Steven Muanpi hi ta lo dia maw, tang hi nawn lo in ah, Pa Muanpi in zong zui hi ven tua lai. Nungakten sabuai ah an hong hawm. Ko zong amah a tangval lai a kum zong a cing pian ta ci a, a masa pen ding cin ka noh bawl uh, ka phin bawl uh le man sia. Tua dante hih kei ni den ciang mi kilamen taktak kha inte ken lawm ngaih nei khin hong ci mawk e. Ena, tua za citak mahmah khat hi ina, thupi sa mahmah ngei. Kum 7 a kingak uh Pasian ina, guicingsak tangtungsak ahih manin i biak Pasian tung lungdam i ko hi. Zo Boih zong ko kiang, tu mopawi ma kha nih sung hong om ina, nuamtak kithuah thei ina, mi nunnem mahmah, kamtam het lo, la thumang ditdiat mahmah khat hi ina, a nupa un kituak mahmah ding uh hi. La zong siam tuaktuak uh hi ci ni ei maw. La siam ding buangin bel a mel hoih mahmah tuak uh hi ci zong gen nuam ing ei. Ina, tuni point nih gen nuam hang ina, mopawi tawh kisai leh a sawt lo ciang a zom pah ding, hih lai-a omte a dingin zong i gen zong hi pah in cin. Tuni nuamsa lua ing ina, kizongsang thei le kilawm in, khangnote zong nungak tangvalte zong hong zongsang pian leu cin ki-ut ei maw. Kitengteng mai leng phamawh lo ding hi. A minam mahmah zong kitawm lo lai ahih man maw. Kiteng ina tampi nei zuazua mai leng zong se het lo ding hi cih khat. A haksat luat le Central Link ten i tate hong vaksak na ve maw. Ena, tampi tak mopawi hong sai to lai ding ina, khangnote tha kipia nuam hang ina. Tuni in i gen noppi pha bel ah, Topa Jesu i leitung a sermon manpha pen a kicih ciangin a Sermon on the Mount, mualtung thuhilhna kici ina, Matthai, Matthew a lian 5 pan 7na kigen zel a. Tua takah a lian 7 a neu 24na Topa Jesu ina, tua ka gen thute za ina a nuntakpihte suangpi tungah kilam mi tawh kibang ding hi ci ina, a Jesu tung bek a kilam hi lo ina, amah thu za a, a zuite pen suangpi tungah kilam ci e. Maw, zakna ciang bek hi lo ina, zuihna tawh kilam ahih man ina, tuni ina, na nupa kikal uah a masa pen dingin, i point khatna dingin ah, na foundation uh, foundation of marriage, na nupa uh a kilamna tua a suangpi pen Topa Jesu ahih kei leh huihpi hong nunghamtang ding ahih man ina, nat le sat hong nunghamtang ding a, vangsiat ding kigen thei lo mihing ina, vangphat ding kigen thei lo. Ahi zongin ah bangbang hong tung zongin sih madong kikhen lo ding a kiciam khin. Mihing mai bek ahi loin a nungta Pasian mai a kiciam khin na hih man un ah, tua na ciampel nop kei uh leh, Pasian na zahtak uh leh, na kiciamna uh na letkip nop uh leh, na foundation uh hong kip mahmah kul ding maw. Na kingakna uh pen Topa Jesu le a kammal zuihna hong hih kul ding ina, tua a kammal sungah bang om hiam cih leh, Kolose a lian 3 a neu 18 pan 19na, Topa Jesu mah ina, sawltak Paul zang ina na gen ina, zi pen a pasal thunuai ah, thunuai lut cih kammal zang sese ina, submission cih ciang kiniamkhiatin nang ka pasal hi teh ci-in thunuai lut ding a, tua pen Zo Boih a ding hi pah hi maw. Mo thak phetphet i aw khawng sang pah lala le zong hong lem lo ding ahih ciang, Thunuai lut ding, U Muan aw mah kici ngeungeu ding. Inah a langkhat leuleu a Muanpi in na mangngilh loh ding pen tua mun lian mah a pasal in a zi it ding hi. It ding bek hi lo inah Topa Jesu in a pawlpi a it bangin it ding hi ci ei maw? Hih gel pen khat zaw samsam langbai om thei lo ahi ve. A nih a zuih kul. Ka zi hong zahtak oh ci lenlanin Topa Jesu in a pawlpi a it bangin a it kei leh nang Pasian thumang lo suak leuleu. A langkhatah na pasal in nang hong it mahmah inah nang amah thunuai-ah na niamkiat kei leh Pasian thumang lo hong hi leuleu. Innkuan kisia i cihcihte zong hih gel a zangkhialte na na hi ni lo e. A zi in amah mun thei lo, a pasal in amah mun thei lo maw? Tua ahih man na foundation uh Topa Jesu ahi a, piangthak tuak na hih manun ah Jesu tungah kilam na hi uh leh Zoboih pen na U Muanpi tungah kiniamkhiat ding cin a, Muanpi in it ngaungau ding hi teh maw? Topa Jesu in bangzah ta in a pawlpi it hiam cih leh a pawlpi in mawhna bawl thanghuai ta leh a pawlpi a ding a si a sisan tawh a lei ahi ve. Tua ahih man tua senah tua level ah ki-itna tawh a pai dingin a Topa in thupha hong pia hen la. Tua zah khat inah Zoboih zong na pasal tungah i Topa Jesu inah ken ka Pa thu bek mah ka mang hi, ka Pa cih bang bekin ka gamta hi cih mah banginah Topa Jesu a Pa nuai-ah kiniamkhiat mah bangin na U Muanpi nuai kiniamkhiat zo dingin Topa in thupha hong pia hen. Na foundation uh pen hong kisin ding, hong sit ding ahi a, Pasian in a huihpi tuipi tawh. Tua ciang na kilapna uh pen Topa Jesu hong hih ding thupi ding hi. A nihna le i zawhna dinginah na kamciam uh den a nong kiciamna uh Pasian mai-ah le mipite mai-ah cinat, cidam, dahna, nopna, vangsiat, vangphat. Maw? Ta neih theih, ta neih theih loh cihte zong hi lo. Tapa neih, tanu neih loh cihte zong hi lo. Sih madong ei ve tua pen. Maw? Vangsiat vangphat ah sih madong a dinga Pasian mai kiciam khin na hih manunah tua na kiciamna uh pen no na serious kei zong unah na kiciamna pau serious ding ahih man na serious kei uh leh leitungah zong nuamsa tuan lo ding hi uh teh. Ahi zonginah Pasian mai na kiciamna uh na thupi sim uh leh vantung Pasian in a maipha ngahsak ding hi maw? Inah Khristiante kiciamna i cih ciang promise pen a Hebrew pau ah havitiah kici inah tua pen Topa Jesu in na phal lo inah na kiciam kei un, hi na cihte uh hi hisak lel unla, i na cihte uh i hisak lel un ci-in. Ahi zong kiciam a na phal leuleu pen berit kici inah Hebrew pau inah covenant cihna hi a, Evi le Adam kiangah no suan le khak paninah gulpi a tuanzan ding kong paisak ding hi ci-inah Pasian a kiciamna ahi zonginah Abraham kiangah suan le khak pia dingin amah khang pan Messiah hong pai dinginah a kiciam cianginah gan kum 3 a pha gan atzansak inah tua phah inah meikhu miaimiai laitak Abraham a ihmut laitakinah Pasian tua ganhingte tungah va kalsuan ci-inah Lai Siangtho in walk va pai hi cih tektek zanginah cihnopna Pasian inah Abraham aw, nang ka kamciamna nang na citak kei phial zongin a kiciampa Pasian ka hih man kei citak ding hing. Ka cihtak kei tak leh hih ganhingte a ki-atzan bangin kei zong ki-atzan hen a ci hi zen maw kei ve Pasian in. Tua pen covenant kici maw, promise ciang bek hi lo inah. Khristian kiten pen tua hi. Ken sih ma dong a ding kong ciam ahih man nang na ciam pel zongin kei a citak ding pa hing Pasian mai-ah, kei a citak ding nu hing Pasian mai-ah cih pen Khristian kiciam hi zen ahi ve. Tua ahih man thuneu no hi lo hi maw? Na kiciamna Pasian un mangngilh lo dinga, no zong mangngilh lo a, a nuntakpih zo dinginah Topa in thupha hong pia henla. Na foundation uh lungngai kik zel unla, na kiciamna uh a khiatna lungngai kik zel dinginah Topa in thupha hong pia henla. No bek hi loinah khangno tampi takin hong etteh henla, lawm kingaihna vai zong citak unla, nupa vai zong citak dingin Topa in thupha hong pia henla, suan le khak thupha, leitung thupha Topa inah tampi hong pia hen. Lungdam kei a, hih ciang nong zo ning. Topa thupha. Ka laisai, Muanpi in zi nei taktak ta hi maw guai. Amah zong ngaklah mahmah in tu taktakte a nei taktak hi ta ei ci khat gen nuam hang ei. Kha le lungdam hang ei, tuna kitenna hun hong zawhpih Topa tungah lungdam ko hang inah, tuna hun nihna kipan ding hi ta ahih maninah, hun uk kei maw? A banban gen ning ei. Nihna ah, Nu Nuam Note lawmta special item, hun awng pawlpi CVC pawlpi pan special item, CVC khangnote hun pan, hun awng inntekte lam pan, tua khit takte special item Dorcas Lian Sen, hun awng mo lam pan, tua khit ciangin ah Obenga team te lam pan lasakna maw. Tua khit takte mipi lasakna hong hi ding a, tua khit takte ankuang a dingin ah Sia Thang Tawng ci-in ah hun paizia hong gen hi ning ei. Tu-in ah special item i sap ma-in ah i vante pen a kikawm ahih teh, a kikawm a neite in ah bangbang ahi zongin ah nong na khoihsak kei un la, zong nong na laksak kei un ci-in ah hong vaikhak ahih manin ah tua thupulakna hong nei hi ning in. Tu-in ah Nu Nuam Note le a lawmte khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, lasa dingin sam ni ei. Nungak khat zong om nawn lo ei aw. Kha le tuna inntek CVC pawlpi panin ah hun awng a hong hi in ah, tua khit takteh a kizom in ah CVC khangnote tung pan lungdampihna la a sam hi ni ei le. Lungdam hang ei maw. Zihziah mai Topa'n thupha hong pia in ah, tuni in ah Tang Muanpi tu Pa Muanpi a kikhel ni mate. Mihing hi zahta Topa dong kaikhawm in ah tuni in aman zong a bangci ding hi a, amah a huh ding khat a ngah ni hi mawk ahih manin ah, tua hun hoih hun pha hong pia a, cidam ludamna hong pia a, amah i minphatna i zong in ah lungdamna ah a lungdam khawm ding a mihing hi zahta hong kaikhawm Topa'n minthanna ngah ta hen. Kei lam panin ah thu tampi kong gen kei ding a, bang hang hiam cih leh, thu tampi hong gen hong sawt leh a khonung ah keimah thuak kha zel ding ka hih ciangin ah thu tawm khat hong gen ning in ah, laidal tawh kuan pahpah ka hih ciangin ah tutung pen laidal om lo cih khat hong gen ning e. Ok. Lungdam ei, tuni in ah i siapa Sia Kham Khual in ah zong kumpi pan ah letmat ci ni ei, kitensak theihna certificate a ngah, legally ci ni ei. A ngah masak kum, a ngah masak pen le mi a kiten masakna pen hi in ah, Muanpite kiteng ding a ci a, ka khut thak lua mi kitengsak ding kua khangnote kinawh ve uh a ci ci hi in ah, tun Muanpi in ah hong hong mawk ai ta ve. Siapa virgin honsak ci ni, siapa virgin hand, a virgin hand honsak ci ni. Tua ahih manin ah lungdam hang e, tuni a kipan na khangno hi san tak a omten zong bangci ding hi a, hih bangin a kitenna pen bawl toto thei ta, siapa pen in ah tu in ah a khut a khak masak mah bang a banban hong kizom thei ta ding ahi. Tua ahih manin ah kuamah peuh in ah hapan ni, Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Tua banah Muanpite pen ka et tak ciangin ah a nupa un ah kum 7 sung a kingai uh a cih bangin ah mi citak mahmah ka theih hi a, Muanpi pen lungdamhuai i sa a, Topa'n thupha hong piaksak in ah i siapa tawh ahi zongin ah, biakna ahi zongin ah nakpi takin a kipiakhia Muanpi hi a. Bangzah ta in ah zingsang kikhawm, zingtung kikhawm in nitak kikhawm ta leng a hun hong lap den Muanpi hi in ah, a tangval lai ci ni, tu na papi zawh ciang koi bang teng hoih ta diam te khang. A huh ding om, a huh ding om mah zong kiza nei ciang, tu na huh ding om tai ciang, bangtan hiam bel hong mak tun deuh mai thei maw. In siapa bang a panpihna en le hang, a sermon te khawng te en le hang, editing na na bawlsak zan thapai a Facebook ah i zong hi in ah bang i zong na na hihsak den maw, lungdam hang e. Praise and worship khawng a zong deih takpi mah pan lai in ah na na hi tantan. Ama omna a inn uh gamla ta se mah le petrol bei pen a kihuh het lo hi in, ahi zongin hong tai vengveng in ah, hi san taka te tawh ahi zongin ah a hun lapin a na sem den ahih man nakpi takin lungdamhuai sa ngei. Tua ciangin ah i lungdam mahmahna khat pen bang om lai hiam i cih leh, Zoboih pen amah zong tuni ciangah ka muh dan in ah siapate inn ah kha khat val bang om mawk ahih ciangah ken zong na na hawh giaugiau in ka et leh, ka et giaugiau leh amah pen mi citak mahmah khat hi in ah, a nupa un ah lungdamhuai sa ngei. Hehpihna tawh nong ding kik thei uh hiam, na thumang uh hiam, en dih ni guai. Thumang mah uh e, ding in i cih leh ding uh e, Topa thupha hong piaksak hen o. Lungdam hang e, na na tu kik ua leh. He, lungdam pen mah hang e, tuni in ah amau gel Muanpi na nei tai ciang a nuai a teng khempeuh zong Michael te a kipan a hun kihong ta hi, ci khat gen nuam hang e maw. Lungdam hang e, bang hang hiam cih leh i pawlpi pen tawm lua ciang zi le pasal hong nei mengmeng leu cin kitam ding hi. Ok, lungdam hang e leh. A tawpna ah pawlpi panin ah lungdam lahna khat kinei nuam a, tua hong piakkhiatsak dingin ah sumkempa Upa Pau Boih sam ni e. Upa Pau Boih nong piakkhiatsak hen uh. Inla i Muanpite lawmta in hong sang leu maw. Lungdam lahna in ah mipite in zong piakciak khut na na beng ni maw guai. Hei, lungdam hang e. Lungdam ei, lungdam ei, Topan thupha hong pia hen aw. Ci ni le na tuk kik bo le. Ina, pawlpi pan, pawlpi lam pan zong nakpi takin kilungdam hi. A tawpna keikei dingin ah, thu khat hong sim nuam ing. Tungsian Mang in nih gen lungtuak tui bang a gawm Lia Zo Boih le Tang Muanpi phungcing khancing in Tungsian Mang in hong siam henla, von deih zatam Lia le Tang Sian Mang lungtuak zaila oih siam von deih zatam pak bang a tawi dingin hong siam ta hen. Nunnuamin khantulin hong siam ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hi tengin ken ka hun hong zo ning ei, lungdam ei le, gen khak lo om le zong lungdam mahmah hi cih khat tawh hong na ciaptehsak vo, lungdam ei. Ko zong khangno lam pan maw, hiah, ka lawmpa uh maw, tua Muanpi ka it mahmah uh, Khangno lam pan a pahtawina khat maw, pia nuam ka hih man un ah maw tawh, a nih vua maw tawh hong sang le uh. Pawlpi khangnote tungah lungdam mahmah ung ei. Laizang lam hong ne pian ning ei ken. Guai, tuni hih banga Steven Muanpi le Sarah Zoboihte hun le vai khempeuh ah hong tonpih a, tuni tan ciang Topan nuamtakin ah hong kalsuanpih manin ah i biak Pasian in minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tuni bang behpawi zong om, pawi tuamtuam zong om napi in ah no na hun uh hong khenkhia a, no teng bang hong pai tantan, kong sap teng mah uh hong delh vanvan na hih man un ah na vekpi tung uah lungdamna hong pulak masa ing ei. Min le puam, khua le tui zong tomcik khat hong gen leng kilawmsa ka hih manin ah hong gen ning in, ahi zongin ah sawt kenteh maw, a tom thei pen in ah hong gen ning. Ko pen Pu Zo pana simsuk ka tupa zungbuh hong tawisak Suansian tan dong ciangah khang 17na tawmbing beh hi ung. Ka pu le ka pa in ah Kawl hong taipih baih lua in ah kei, Kawlzang ka tun uh ciangin ah kei tan 2 sang kah ta hi. Tua ahih manin ah i suang, ka khua lui uh pen Suangphe hi in ah, i ka khua uh pen kei tam tel lo lo la tel veve te ci bang hi in ah, ka tate bangin bel Suangphe a kici limlim khatvei zong sik kha lo, zong piang lo, amau pen Tedim ah a piang tawh, Kawl tawh, i Yangkung ah a piang tawh, Zamung bang Yangkung pan ah a piang hi in ah, ka ta teng pen Yangkung ah sang kah zaw ci bang hi. Tulai pan ah Yangkung a khankhiatna uh ahih manin ah khua le tui zong tel lo ahih hangin ah, hong gol uh ciangin ah hong tel toto in ah, i khua Suangphei maw, i pu i pa omna Suangphei, a pianna uh Suangphei maw ci, amau bel a pian lo hangin ah khua le tui bel tel mahmah uh ci zong hong pulak nuam ing ei. Muanpi pen Pasian in tapa nga hong piakte lakah amah pen a nihna hi in ah, ka sungpa Reverend Joshua Tun Za Kap tupa hi. Na pu, na min tapa in ah khamangthang a za a tul in ah man hi. Nang zong na pu bangin ah khamangthang tampi na mat ding hong hanciam in, nang pen Pasian mizat ding hi teh, na pu nung a zui ding hi teh, ci-a a nu a pa in ah tuni dong ciang sunin zong thu ngen ung, zanin zong thu ngen ung, ka thungetsak denna uh hi ci zong hong pulak nuam ing. Kong gen ding bel tam dektakin ah ahih hang a tom thei pen in ah hong gen ning. Pasian zong laidal li ta, mai li ta hong kiging in ah, kei zong bel mai li mah hi in ah, a neu thei pen ah ka na at, ka khep neunau hi in ah maw, ahi zong na patau kei vo. Tua in ah a khatna ah sungte tungah lungdamna hong pulak nuam masa ing ei. A tanu a it mahmah uh Sarah Zo Boih phaltakah hong piakhia Pa Lian le Nu Langte innkuan tungah lungdam mahmah ung, nak lungdam mahmah ung cih hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Mailamah kote in ah ka lungdamna uh, ka kamsiamna uh cih bang ka kam un zong cin lo ding. Ko pen a pulak ngaungau, a kamsiam zungzungte hi het lo ka hih manun ah, mailamah zong ka kicin lohnate uh a omte hang hong ngai lo hi lo hi, hong it lo hi lo hi ci lo in ah, kong itnate hong ciaptehsak un, nuam mahmah ung ci zong hong pulak nuam ing. Tua bek hi lo in ah Melbourne a om a pa Reverend Khamkhual Hatzaw le a nu Sianu Kimboihte innkuan tungah lungdamna hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Zo Boih pen ko min tawh ka sap uh hi in ah, hong tawm khat sau pian leng, ko min tawh ka sap uh hi in ah, tua pen hong sang lo cih la hi lo, Hong sang lo lah hi lo, UN ten a thu a la bangmah kiza vet lo. Pasian hehpihna tawh Zoboih pen Aussie kumpi, UN ten ah Aussie hong piaksak ngiau ve. Ko sapna pen a thu a la kiza nawn vet lo. Ahi hangin ah kumpi ten tua dan ah hong piaksak, UN ten tua dan ah hong piaksak ciangin ah Pasian hong hehpihna kicing ka sakna uh lian semsem in ah, amah bang pen vanleng sap, lamsap, bang khempeuh pia khat zong bei lo a, hih ciang hong tung. Tua zong Pasian hong hehpihna mahmah hi ci ing ei. Tua khit teh amah hong tun ding ciangin ah Zoboih pen UN ten ko leihsa mah hong pomsak in ah, hong tun ding ciangin ah kiteng nai lopi a, inn hong tun ding pen kilawm het lo ding ahih ciangin ah, bang cih ding hiam aw ci-in ah lungkham mahmah a ka om laitak un ah, ka lungkhamnate uh ka siapa in ah hong theihpih ciangin ah, Zoboih pen ko inn ah hong tung ding, keiman hia panin ah mo kha ding, cih hong gen tak ciangin ah biakinn pan tua pen hong gen suk ziau ahih ciangin ah ka lungdamna uh lian lua, ka van uh hong zang, ka van gikpi uh hong zang, ko inn ah hong tung leh lah hi thei lo. A bang cih ding ci, no inn ah hong tung hen no cih ding lah a kuamah hi thei lo. A nusente omte hang a lah, amau lah khan nih lian ahih ciangin ah a lungkham takpi. Tua kawmkal ah siapan ka van gikte uh hong puaksak ahih manin ah siapate tungah lungdam mahmah ung cih zong tua hong pulak nuam ing. Tua khit teh hih lai-ah beh le phung, Melbourne a om beh le phungte kiangah zong lungdam mahmah ung. I Sarah Zoboih phaltaka hong piakhia zuthawl piakna, mopina, kitennate vai khempeuh ah thusia lasia om vet lo in ah, suakta takin ah hong omsak, phaltakin ah hong pian ahih manun ah note tungah zong lungdamna lianpi hong pulak nuam ing ei. A nihna ah CVC pawlpi tungah lungdamna hong pulak nuam ing. Muanpi le Zoboihte hih banga pumkhat a suah theih nadingin ah siapa le upate in ah hong thukimpihna om bangin ah kitennate le thu le la, lai tuamtuam bawl dingte, certificate piaknate a kipan vai khempeuh pawlpi in ah nong puakpih manun ah lungdam mahmah ing cih hong pulak nuam ing. Tua khit teh Pasian mai le mipite mai-ah etlawm taka kitenna hong bawlsak ka siapa uh Reverend Kham Khual Hat Zaw, ama tungah lungdamna pulak nuam ing. Tua khit teh i sound system nate ah makai hong sepsak Mungno le a lawmte tung ahi zongin ah, kisapna bangbanga hong dianpih ding makai hong sepsak Pa Tinpu le khangno lia le tangte tungah zong lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam ing. Tua banah lungdampihna lai-ip hong pia giktuak tabuangin Muanpi na tawidan ka muh ciang maw, sah mahmah sa ing. In pawlpite tungah lungdam mahmah ing. Tua banah khangnote tungah zong lungdam ing, lai-ipte nong piak tangtang manun ah lungdamna hong pulak ing. Tua khit teh hih banga hunte sungah chairman hong sepsakte, thu hong ngetsakte, panmun tuamtuam hong laksakte khempeuh tungah maw, lungdamna hong pulak ing ei, hong buaipih mahmah uh teh cih ka mit in ah hong mu ing ei. A thumna ah tuni-a special item hong neihsak Sianu Kim Boih, Dorcas Lian Sen, a nu Sen, Nu Nuam No le a lawmte, CVC khangnote le den cianga hong sa lai ding Omega team-te maw, tuate tungah nuam mahmah ung cih hong pulak nuam ing. Awte hoihtaka a gin theih nadinga setvante hong letsak ahi, ama van tuamtuam zong a kisam bangbanga hong gen ngei se lo hangin ah kisam bangbang hong kawm, hong kawm sim ci ni, hong zatsak, hong zangsak zel ahi Pa Sawm tungah zong lungdam mahmah ing. A diakdiakin ah amah bang tuni appointment nei, a vante mite in kawm thei zel in ah ama vante a man va zui in hoihtaka setvan thengdan siam ahih manin ah, setvan let siam ahih manin ah amah man letsak in ah, tua dana appointment nei hi napi in, aman midang cial sawn inah hih lai munah a hun hong pia zaw ahih maninah lungdam mahmah ung. Tua banah aman setvan hoih a kim nei ahih maninah mailamah zong mun tuamtuamah a zang nuam a om leh zong cih hoih mahmah ding hi cih tua zong hih lai paninah hong gensak nuam ing ei. Tua banah keyboard hong tumsak Kikim zong lungdam mahmah ing. Amah zong hun nei lo pipi inah biakinn ah lepna ahi zong, hih lai-ah zingtungah lepna ahi zonginah amah bang pen hong tung baih mahmah, lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam ing. Tua khitteh zipipa le monu hong liahsak ahi khangnote, tangval thumte le nungak thumte banah pak hong thehsak nungak note le siantante tungah nuam mahmah ing cih hong pulak nuam ing. Tua banah monute hong zepsak ahi Sianu Kimboih, Sianu zong gim mahmah ding, Sianu Kimboih tungah lungdam mahmah ung cih zong pulak nuam ing. Zungbuh hong piaksak siantan maw, tua ka cihna hi in ci dena, zungbuh hong piaksak siantan, pak hong thehsak ding naunote, kisapna bangbangah transport zong hong sepsak, kote ka buai uh ciangin tua na hihsak pok vo, tua la hong taisak pok vo ci ahi zonginah kong sawl uh tampi om ahih maninah tuate khempeuh tua zong lungdamna hong pulak nuam ing. Pre-wedding masa, a ni masa ah Sia Sangpi inah man hoihtakinah man ngen loinah hong zaihsak ahih maninah Sangpi tungah zong lungdam, tuni zong buaipih to lai. Tua khitteh pre-wedding a nihna, a ni nihna man hoihtakah hong zaihsak Michael Tuang tungah zong lungdam mahmah ei. Tua khitteh a lina ah tuni-a i zat ding ahi antang a bei khempeuh hong sik a Gangdo Sian, Sianpu le a ni Mangnute innkuan tungah lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam ing ei. Tua banah tuni-a zat ding mah ahi vok golpi khat hong piakhia a ni Niangboihte tungah zong lungdam mahmah ing cih hong pulak nuam ing. Tawmbing beh kipawlna paninah um le beel kitangsam khempeuh inn lamah hong zangsak na hih manunah lungdam mahmah ung cih zong tua hong pulak nuam ing. Tuate gan hong zonsak a Gang Go Sian ahi zonginah gan hong laksak Cin Lian, a u Tungpi ahi zonginah tuate tungah lungdamna hong pulak nuam ing. Tua banah Muanpi le Zoboihte mopuai ah hong buaipih u sung nau sung ahi zonginah, pawlpi sung ahi zonginah tanu hong sepsak khempeuhte tungah, tanu tuanvai hong sepsak khempeuh, hong buaipih khempeuh, hih bangte zong amau decoration i cial ahihte hanginah amau zo vet lo ci mai ni, zo ngiat lo. Hih teng sem ding pen nai 5 nai 6 sung sep theih ding pen mi nih bek hong pai cianginah tua hong huhpih ziahziah teng khempeuh tungah lungdamna hong pulak nuam ing. Tua banah tuni-a kote lungdampih dinga a gamla a nai pana na vai teng uh nusia a nong pai bek uh hi lo lai. Letsong ahi zonginah, khuttawi ahi zonginah hong tawi inah hong vom tantan nu le pa, u le nau, lia le tangte khempeuh tungah lungdam mahmah ung cih lungdamna hong pulak nuam ing. Note hanginah mipi tangtuam mahmah ung. Kote nong deihsaknate uh, nong panpihnate uh le nong suppihnate khempeuh uh Topa inah a zah tampi thupha tawh hong thuk kik ta hen. Hun man cianginah nek le dawn a kibawl bangbang gilvah takinah hong neksak un cih hong vaikhak nuam ing ei. Tua khitteh i tanute hong dindin kul nawn loinah an nek ding dan hong gen dinginah, an nek ding cianginah an pen vei leh takah hong kikoih in cin, tua vei leh takah kikhena ei le ei in la tawm i deih banga thuk dinginah i mun tekah zuaninah ne ding hiang cih tua hong pulak nuam ing. Lungdam. Muanpi pen amah Pasian inah thupha pia, Pasian zong it mahmah inah lasak zong siam maw? Lasak zong siam cih bel i theihsa tek hi mate. Inah tuni ama ni aihte tawm phat pak tawng ei. Inah kum 3 a phak lai peka amah la a sak hi nai ve. Inah a pan i sound system hi, karaoke sak theihnate khong lei e. Lei inah ahi a Tedim a lawi buala ka pate inah ko inah maw. Tua tengah neu keukeu lai kum 3 a phaka Zogamah cowboy thau polo ci a sa teuteu, tua bang ka mitkha na mu lai hi ei. A gawl zangdawk lianga a zai ziahziah kum 3 pana la a sa. Hin Topan thupha hong piaksakin tu dong mah Pasian lam mah ah phatna lam, biakpiakna lamah hong kihel thei. Hin Pasian maipha zong tantan kuamah pai zo ta kei le ci mai ni maw. Innkuanpihte zong amah pen a zu a ham ci lo a, tai tantan, tai tantan a Pasian it ngiat khat ahih man mah a zong tun a lawmnu kum 7 sung a kingaihpih Sarah Zoboih tawh pumkhat a suak thei uh hi cih mate khangnoten zong Pasian maipha mah zong tantan leu cin na deih uh Topan hong pia lo ding hi cih tua tawm gen nuam ing. In khat bekbek gen lai ning inah India sang kah lai-a amah neu keukeu lai inah a cidam vet lo e, a cidam vet lo inah tua ka mang khat a mangsiat kei e. Inah ko ka unau sung uah amau hia ka ute amau ta nei masa ih cianga a tate uh pen it peuhmah e maw ko. Inah a ka hih theih bang bua zong kem. In tua dana om pen i ka mang khat a pen ni tum dektak inah tua i dawimangpa dan hi mawk inte ci mawk leng dawimangpa pen a kinei dan khat ahi liamluam khat i cih hin tua dana mu inah e. Tua inah Muanpi pen hi cia tawi e. Tawi inah hi cia lik to lawn to inah lawn to inah tua cianga hi cia dom kik zel. Nuai peuhmah aw ni la tum dektak e san hiuhiau. Ai haw hi naupang tawi hi ci mawk kesuk le man kha kei le hi leitang tungah si mai lo ding maw ci ka lungnuam vet lo. Ka khanlawhte ka lungnuam vet lo e maw. Ahi hang tulai dana kizopna la senpi lo e. Phone khawng banga internet khawng post office pan hi hiau mawk inah laikhak pen kha khat kha nih bang a sawt hi na. Tua dan ahih cianga lungnuam vet lo inah sangkhak ciah cianga ama pen a na dam het lo a na si dektak siavuante bang inah hih a si khinsa ken hong letkhan nawn kei ning a cihsa pen tua a kemten ka ute nupa khualzin laitakin ka panote na om hi na. A nu le pa zong om lo hi, hoih ta, hong hanciampih lan cia kapzena a na thum uh cianga hong nak kik ci e maw hiah banga CPR khawng hihsak in. Tua dana Pasian inah a sisa a nun, lungdam e. Sorry. A nuntaksak kik khat hi. Kei bel kuaman phawkpih khol lo hang. Kei tumtaka ka lungdam in Muanpi, nang pen na pu khekhap zui ding, Pasian na sem ngiat ding hi teh. A sisa a muk khawng zong a dup khin hi. Tua pen hong nungta kik ahih cianga Pasian in nang pen na sih nading pana hong sisak lo deihna khat nei hi ding hi. Pasian na na sep loh phamawh hi. Zong ka kam tawh zong ci maw, tua ciang ko zong thu zong ngetsak ung. In Topan mailamah a gamzai nadingin ah, a minthan nadingin ah, a nupa un ah khut kilen in ah kum sawtpi hong zatsak hen cih tua thupha pai nuam ing. In tun ka lasak ding pen Mangla hi in ah, amau le amau a kisak ding dan khat in ah, tuni a kipan a tawntung in ah ka nuntakna hu ka san laitangin hong it ning ci in ah hong kamciam ing. U aw, nau aw, na kici ding in ah tua amau khat tuak tua hanthawn nuam ing. In hih la ka sakna sungah ka deihna bulpi pen ah, nang pen ka thungetna, Topa tungah ka thungetna hong kidawnna hi ci. Tua teng mahmah zong hoihsa ing, deih ing. Mi mopawi ah 10 val vei bang sak hi ning, Melbourne ah ahi zongin ah tunin tapa Muanpi te lawmta a dingin a sa thei ding ka hih manin ah tua Topa tung zong ka lungdam hi. In Hehpihna tawh na nupa un hong ding unla, hong kilen unla. Hiah. Tua hong ding ziau vo. Hih sang lua ahih ciang maw, hong kimu zo lo e, hong kimu lo pha lo, hong kimu zo pha lo ahih ciang. Aw, na ut uh leh zong a mai hong pai lel ve vua leh, sakhawm leng ahi ve mate. Ready ta ing ei, Sia Sawm, lungdam ei. Music tawm khat. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hands to you with all my heart. Can't wait to live my life with you. Can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from above. All we need is just the two of us. My dreams come true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you. As long as I live, from this moment on. Topa'n thupha hong pia hen aw naute. Zomite in ah Australia gam lei mai bangin ah mopawi bawlin Pasian min phatin Pasian tungah lungdam i koh theih manin ah hong bawl Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Khangnote in zong hih bang danin ah mopawi bawl dih hanciam mahmah le uh cin hoih dih hi. Bang hang hiam cih leh kikhang kikhelh loin ah khan khat sungah vai i hawmsiam ah le hampha hi hang a, i hawmsiam kei leh a papai kihi ta hi. Tuni-in ah Zoboih le Muanpi kitenna ding sunga inntek hong sepsak pa dinmun a hong om Khamkhual ahi zongin ah, Kim ahi zongin ah, Kamlian ahi zongin ah, Pau Itte innkuan tungah nakpi takin ah lungdam thu ko masa hang. Phaiza innkuan Australia omte khempeuh tangin ah tuni-in ah lungdam thu kong ko hi. Tuni-in Topa na kisapna khempeuh uh thupha hong piaksak henla, sepna bawlna hi taleh, Pasian gam a ding a nasepna hi taleh Topa in a kiningcing in ah Kamliante innkuan tungah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in Zoboih le Muanpite kitenna pawi sungah kei kong din theih nadingin ah hun khat hong pia Pa Suanno le Nu Lunbuatte tungah zong lungdam thu kong ko hi. Khangluite in ah sing om lohna gua kizang a cih bangin ah tuni-in ah a siam lopi mah keimah hong ding ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Khua khat tui khat a om hi leng in ah mopawi khawng i kibawl tak ciangin i khanggui khawng sut kul lo dih a, i beiphung khawng, i tanau khawng, i bawng khawng gen kul lo in ah, hiah sangpi in man hong zaih bang ziau in ah a kithei ziau lel hi ve maw. Ahi hang tu-in ah sim le mal kituah khawm, tuilu tui tawh kituah khawm i hih manin ah tawm Zoboihte adingin ah Zoboihte bangkua sung pianzia hong gen ning. Pu Theu Tual in ah Pi Awn Ngaih Don tawh ta a neih teng Ngul Do Thang, Pa Ngul Do Thang, Nu Ning Khan Man, Nu Cing Za Cin, Nu Cing Sian Niang le Pa Gin Khua Lian, Zoboih i pa, tua teng tapa nih le tanu thum na nei hi. Tua sungah pa a upa pen in ah Pa Ngul Do Thang in ah sia sem in ah Reverend Ngul Do Thang hi in ah, a zi Cing Ngaih Lun tawh a tate Tual Biak Lian, Tual Deih Mung, Do Sian Hung, Suan Sian Khai, Do Zam Tung, Don Deih Vung, Cin San Hoih, Cin San Hoih Cing le Dim Khan Nuam le Ning San Kim, ta pasal nga le ta numei li na nei hi. Nu Ning Khan Man, Zoboih i ni teng suakta dih a ni in, a pasal Khai Khan Cin tawh, Hat Zaw tawh, ta numei khat nei in ah Niang Mun Ngai hi. A thumna ah Cing Za Cin in ah a pasal Theu Sian Piang, Hat Zaw tawh, Khai Khen Cin, Khai Sian Mang le Khen Sian Mang le Pa Mung Pian Tuang na na nei hi. Nu Cing Sian Niang in a pasal Khai Do Cin, Hat Zaw tawh, a tate Pau Sian Hang, Pau Khai Biak Tuang, Dim Ngaih Mang, Cin San Kim, Cing Sian Nun Siam, tua teng na nei hi. Tua teng Zoboih i nite i suan le khak hi. Tu-in ah Zoboih i pa le nu, Pa Gin Khua Lian in ah Nu Dim Sian Lang, Hat Zaw tawh, a ta neih teng Don Ngaih Nem, a u pen Lia Cing Lun Zo, tuni a nu dih hi ta ei tun. Tual Sian Sut, Thang Sian Kap, Thang Sian Thawn, Sian Hoih Thang, tua teng hi in ah tuni-in hih ci bang kong gen ciangin ah kitheisak hi lo in ah, i sih ni ciangah i kigen zong hoih mahmah a, i dam lai mah in ki-it dihte kigen mah le hang in ah, tuni in ah Muanpi sung le pu dihte ka hih man un ah tuni in zong Muanpi in zong thathak khat hong la a, aw, Phaiza innkuan pen ka sung ka pu hi ei cih nong theih dih un ah deih ing. Beh tawh kisai in ah tuni in ah Pa Gin Khua Lian ta neu pen Tual Sian Sut ciangin ah khang 14na hi ung ei. Tuni in ah Piancil a lian 24 a neu 60 sungah, kote sanggamnu aw, a tultul a thenthente nu hi ta in, ci-in Rebekah sanggamte in ah, Rebekah in pasal a neih dih tak ciang thupha a piak bangin ah, tuni in Zoboih a tultul a thenthente nu hong hi inla, na manawh mazang inla, daupai inla, miphung minam tang zo dih in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua teng kong gen thei in ci ei leh. Ka la cim ta hia? Nuam i sa hia leh? A man nuam sa zaw lai ding hi maw? Ina, lungdampi mahmah. ung ei cih tawh masa in ah gen nuam ing ei. Hih bangin ah ko zong hun khat hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ung cih tawh hong gen ung ei. In ah tua lawm Muanpi pen tuma kum nih lai khawng a kiciam uh in ah, nang zi na muh zawh leh la khat hong phuah ek nung ei ka ci uh ahi ve. Nang muang kei na vial siu cia ci in ah, tun a muanhuai mahmah suak kik maw. In ah tua kong sak ding la uh pen ummawh nai pak lo ka hi ciang vo maw, phuak khol nai lo ve. In ah ka cih ciang ummawh lo cih ciang a kiteng kei vak ci lo zaw in ah, a Zo Boih hong manlang kik e Pasian thupha tawh maw. A ciang a hin hong tun khit ciang a, oi, lawmpa tung takpi ve le phuah kul vak ei ci in ah. Kal nih khawng pha pan e ka phuak zo zong maw. In ah bang le bang le sak ding bel tam mahmah in, a hang in ah, ei phuah giat in ah maw tawh zong i ciamsa ciangin ah, ci in ah, sun nasep kawmkawm a ngaihsun in ah, amau i, ci mai leng lawm Muanpi pen ci mah bang a, zawl thu khawng gen a tung ngeingai dia um khol lo ka hi ve, hong pai mau zong maw. In ah ka cih ciangin amau i a kimuh ziau leh kal thum khawng bek ci maw a kimuh. A kingaih tato bek kal thum cing lo lai ding ahi ve, hong len ding uh tawh tuat leng maw. A ciang a amau i kimuh ziahna le amau i hih lai len khit ciangin a kum 7 sung bang maw tawh, amau i kam kikum kiho khawm a maw tawh, in ah Pasian i thukimpinate tuni in ah i muh theihnate, a thu in ah hong gen, kong gen dan pian man a ngaihsak un la hin, lawmte cin le rep dan lulu dan khat a ka pho in maw. In ah den ciangin ah hong na ngaihsak ziahziah un la. In tua ciang hun nai lo mahmah ta hi ciang a cin, bang a le music zong hoih tak hi man lo in ah, KP kiang huhna gen, amah rep sa ngei, amah ci in ah ken hopih in ah, KP in zong huh maw. Hoih takin ah music hihsak in tuate Muanpi in ah a lead zong hong helsak in ah, guitar khawng zong hihsak in ah, mopa ding mahmah zong a ku to lai e maw. Buai mahmah ing cin na, buai mahmah hang hi zong thupi mahmah hi ci leuleu in ah. In ah hun au gen in amah zong buaipih mahmah maw. In ah tua hin hong sa nung in ah, a la pen a thak maw, kuaman zong sa ngei nai lo zong, no zong za ngei nai lo ding na hi ciang vua. In ah i khelh khak lo zong kimaisak ni maw. Ci, taiman zong nei kei ung ei. Tua teng gen ning ei leng ving nung ei leh. Khen kei hen kuaman, khen kei hen kuaman, i gel vang mu bang kingai, thungsiat mani thupha pia hen. Tu sawn khang sawn mu ding, sian in lum bang hong sung hen. Yeah. Come on. Neu mu cil pan sil lai a tham lungsim suk kha lo ta. Pasian hehpihna tawh World mi thang Aussie le ni hi ta. Kal thum sung bekbek hun nei lai. Inn a tong dam lel ci man lo. Na ei, na ei, phadawm ei maw. Online, online bilbel ci tawh kihehnem. Yeah. Hong soi tong aw, tangpau zat tam lai-ah, ci bang nong tel sese, kei a dingin, lai lungmuanna. Thank you, now, now, I love you. Khen kei hen kuaman, khen kei hen kuaman, i gel vang mu bang kingai, thungsiat mani thupha pia hen. Tu sawn khang sawn mu ding, sian in lum bang hong sung hen. Lungdam mahmah le. Lungdampih mahmah ung. Tuni-in ah Muanpi zong ko dan a papi tuni maw. Ko dan hi ta in ah, thu kikup dan khat nuam zaw deuh in teh. Nidang bel khual khawng zin le hang in ah, thu khat gen le telsiam mahmah lo ve maw. Tun bel ka gen khat uh pen tel zaw deuh dih teh, mataw ko a dih na zong tampi tak nuamtuam dih maw. Hih bangin ah zi hong muh zawh pen lungdampih mahmah ung ei. A lawmnu zong citak sa bilbel ing mataw. Tutan vei ngak zo cih pen kei bang hampha sa ing ei. A Muanpi zong letsong lakah a lian pawl mataw. A mawkna hong tung liuliau hi na mataw, sum bei vet lo maw. Letsong lian penpen hong sang ahih man ah ko Omega team pan zong mataw lungdampih ung. Tua ciangin ah omdan khawldan zong nidang tawh hong kibang lo se dia hi mataw. I papi cianga pen nidanga hoih i sak khawngte kidelete maw. Tun omkhawm hi maw, kai ciang a et le pen hong piang nawn lo ding mataw. Tua ciangin ah tuate khawng zong hong kilaih ding mataw. Hin ko ka mawh vua bel hih khawng a Melbourne a te khawng ka sak vua le na hi lo dan hi na. Aman lamnapi pek pan na zong mawk in ah, ko bel hih a nai khawng ka om mawh hi na, ahi hangin ah Pasian geelna mataw hong tung in ah, tuni in ah mopawi i bawl theih pen ko team zong hampha kisa ung. Nu le pa, u le naute zong hampha mataw. Hih bangin ah picinna lam hong manawh theih mataw. Lungdam mahmah hang. Hong tang valval mawk leh lungkhamhuai pian dia maw. Tanute khawng kusa le lot khul le cia maw. Tun ah tanute zong vai tampi tak hong dawn hi mataw. Nu le pa khawng na pisa ngemngam cih khawng, lawmte ciamnuih gen dan le a ci neih zong a pa sanggamnu na hi lailai cih dan khawng zong thei mataw. U ning hi mawk a cih dan. Tua dan khawng zong om thei hi na. U ningte khawng hi lo ahih ciangin ah, pa sum pan dih in ah, mataw ciamnuih gen dan in ah, tua dan in ah, aman kusa le lot kul lo amah mah in mataw. Hong lemsak ahih teh tanu tapate zong vai tampi tak dawn ah lungdampih ung. Tua ciangin ah nidang in ah a tel loh mataw. A thu tampi, a nu le pa i zia ahi zong mataw. A lawm le gual tawh kizop dan ahi zongin ah tampi tak hong thei ding mataw. Nidang sangin ah a mit hong keuh zaw ding ahih ciang mataw. Hampha, a kim le paamte zong mataw hampha hang ei. Topa in ah hih bangin ah a pumkhat suahna mataw, mite mai-ah teci hong pang mataw, a siangtho a cihtakna uh mataw, teci pangkhia giap in ah, hih bangin ah itna kilak in ah mualsuak thei a hong om pen nakpi takin ah lungdampih hang ei. Tua ciangin ah Omega Gospel Team min tawh lungdampihna bekpi khat pia nuam ung in ah, tua hehpihna tawh a nih un ah haksa ta leh hong sansak nading in ah mataw. Sam hi ni, sum zong dollar 50 khawng zong lungdampihna nei ung ei. Tua teng hi inteh, lungdam mahmah ung ei. Hale, na sia mahmah ei guai. A lawmpa un moh duhsa pian hiam, moh bawm tawh pia uh in ah. Ei, na sia lua ei, nakpi takin lungdam hang ei. Tuni i hun i vaite Topa na hih ciang gualzawhpih manin ah Topa tung lungdam ko hang ei. Tu-in ah i tawp nadingin ah la sa ding a, lasak sungin ah siapa in ah mote le a nungzui teng ci ni ei, hong pusuah khiatpih ding a, la man khit lian ciangin ah Sia Thang Tawng in ah hun zawh lungdam kohna le an nek thungetna hong neihsak ding a, tua khit takteh tuni Muanpi le Zoboihte i mopawi a man hong hi ding a, tua khit takteh an elzena ne ding ci mawk ei inntekten. Tuaite an ne lo a na ciah le nang khelhna hi cih khat, inntek a ni, hun uk a ni tawh hong ngen ing ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. La i sak ma deuh in ah monu le mopa hong ding hen la, a zui dingte zong ka nung hong kigual un la. inntekpipa Pa Suan No in bel tuate pawl kisam pha kei ci-in ah, ahi zongin ah amah kisam pha mel a sak loh khat hong hihsak ning in ah. Kawlpau khat zang nuam ka hih man hong kimaingat uh hen la, a sinkholhna ci bel hi lo in ah, hong kinam uh hen la khut beng ni ei maw. Naphuan nei ta ci, hong kinam uh lei. Masubu, masubu, ye, he. Ok, lungdam hang e. Masubu, mailam ah zong siam pahpah lai ung ci. Thungen ni. Halleluiah, vanglian Topa. Tuni Muanpi le Zoboihte pumkhatna, pumkhat suahna sungah biakpiaknate Topa patpan a lai tawp dong buaina om het loin nuamtakin hong zawhpih na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. A vanglianpa Pasian, na tate in Topa hih pumkhat suahna hun a hong pai mite khempeuh nek ding dawn ding lungdamna ankuangte hong lui uh ahih manin hihte Topa Pasian nangmah in thupha hong piaksak inla, hong luankhiatna innkuan bangkuate adingin a diakdiakin Muanpite nupa lei thupha van thupha a ngahna uh ankuangte hong suaksak inla, tanu hoih tapa hoih tawina ankuangte hong suaksak inla, Pa Pasian, Abraham thupha a ngahna uh ankuang, lungdamna ankuangte suakin, Topa Pasian, nangmah gam le minam ading na lian a sepkhiatna uh tanu tapa tawina thuphate nong suahsak bek tham loin, maban a kalsuanna khempeuh ah that thakhauhnate a ngahna uh ankuangte suak bek tham loin, a ne dawn mi khempeuh in damlohna, bandamna, khalam picinna, a kim thusimte theihna le mailam ading na lianpi sepzawhna an manphate nong suahsak ding deih in, hih thu tengteng Jesu